Швыхъвлапын бзита, апшгӏвчва тлапӏаква, уахьчӏва пщашапшва хӏрайгвитӏ хӏнатра «Уыхъвлапын бзита, хӏреспублика швапшырныс». Уахьчӏва студия йхӏысаспӏ Албыргӏан кыт йауу Шарматргӏа Гурам Лиза ртгӏачва йгьи ауат рсабичкӏвынква. Швыхъвлапын бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия апны швгӏахӏрайгварныс. Аллахӏ днащтӏыразхатӏ, шваргьи швхъвлапынква. Йазхъахӏцӏитӏ зымгӏвагьи швнашхква бзита швхӏызгӏайта. Гурам, уара атгӏачва урахӏбапӏта, йапхъахауа ажва уара йуахӏтитӏ. Уара йшпаубауа, абаза тгӏачва йаъазлара шпатахъу, хабзата, цӏаста йрымазлара атахъыйа, угвгӏанагра тӏакӏвква гӏахӏахӏвстӏ. Абаза тгӏачва, йара йгӏахвта хӏсабиква тӏакӏв йшчважвауагьи абаза, ну, йбыргвыбжищтӏ абаза бызшва. Йджьахӏщитӏ йара йгӏахвта ауаса абазалагьи йшчважвауа. Абаза тгӏачва йанакӏвызлакӏгьи хӏыбызшвала йчважвара атахъыпӏ, са йшазызбауа. Апхьарта йцарыгьи, йгӏайхыргьи, ауарам апны йхъвмарыргьи абазала йчважвара атахъыпӏ, абаза, ну, са бзи йызбо ачӏвыйа, уарад схӏварныс бзи йызбитӏ, абаза уарадква рхӏвара атахъыпӏ. Цӏаста хӏбайцӏбара хӏымазлара атахъыпӏ йанакӏвызлакӏгьи, сакъвызтӏрагӏайа. Ауи хӏымамызтын хӏыбызшвагьи йыдзта йпхьадза. Ауи акӏвпӏ, хӏпачва йхӏаларцӏазла хӏбзазитӏ, абар Аллахӏ йшыквырла. Бумащалахӏ, хгӏвы сабичва гӏашвыцӏагылтӏ. Луиза, бара ан йанакӏвызлакӏгьи ауи йчӏахӏву гыларта лымапӏ, ауи апхара гӏазхъыцӏуа атшгӏва йахчагӏву лакӏвпӏта, бара ан лтурасы бара быхъазла йамагӏныйа, ауи тӏакӏв гӏахӏахӏвстӏ. Баргьи унагӏвакӏ бгӏадзынгылтӏ, ауи бан лшвапха йбзалма ари абзазара апны цхърагӏагата? Санхъвыцыз уалагата хӏан йанакӏвызлакӏгьи лхӏвун: апхӏвыспа унагӏва шӏыц даннашылра йанакӏвызлакӏгьи ахӏбачва хвы рзылбауа, аунагӏва шӏыц рхӏальква, турасква тшрыквлыршвауа дбзазара атахъыпӏ, лхӏвун. Йанакӏвызлакӏгьи бхъа наркъвыта тынчта ббзазара атахъыпӏ. Бара-бара бцатӏ, тахӏа цара бара-бара йгӏалбхитӏ, бара-бара бцитӏта тынчта ббзазара атахъыпӏ, лхӏвун. Ну, ан лтурасы швабыжта йбаргвыпӏ, са схъала йгӏасахвитӏта, йгьиуарыпхьагӏвызлара атахъыпӏ, йгьиуврачызлара атахъыпӏ, йгьиупсихологызлара атахъыпӏ, йгьиуповарызлара атахъыпӏ, зымгӏвагьи узычпара атахъыпӏ. Ан ауи асаби дгӏауырийыз йгьахъазым, ауи дацӏнургылра атахъыпӏ. Гурам йшихӏваз апшта хӏыбызшва, хӏхабзаква зымгӏва рдырдырра атахъыпӏ. Ну, хӏхъа рыладухауа, хвы рзыгӏбауа, йхӏзырбауа, йшгӏадзынхӏыргылуаш ацӏыхъва утагылазлара атахъыпӏ, йгьмайрам. Ну, йшхӏхакӏьуала, йшхӏылшауала йхӏчпитӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Хӏайгвыгъитӏ шхӏтахъу апш йхӏшвгӏадзыныргылуашта. Аллахӏ йхӏватӏ. Швара агӏвыджьгьи аршӏыйара швалапӏ. Гурам акультура тыдзгьи уынхитӏ, уарад ухӏвитӏ. Луиза сквш щарда цӏуата абаза театр апны бгӏахъвмаритӏ. Ауи агӏвыджьгьи ачӏвагӏайра закӏву, аршӏыйара швъалу, ауи йгӏашвцхърагӏума абзазара апны? Йшпацауа ауи ауыс? Йапхъахауата даже тӏакӏв сымшыркъво йсхӏвапӏта, ари ахвыгӏвгьи щта йызлаугӏазауа йгӏахвта анхарта закӏ гӏаунатитӏ. Щта ауыгьи хӏнатитӏ, Аллахӏ йбзирала йызлагӏазуш, сакъвызтӏрагӏайа. Гӏапсарапӏ йгӏахвта. Акультура йанырхӏвауа асхъан, ачӏвыйа асцена швыхъвнагалата гӏабышвтхаджьуа швбзазитӏ араса, араса. Ауаса йгьмайрадзам йгӏахвта акультура ачӏвгьи, асцена уыквылтагьи угӏахъвмарнысгьи ачӏвагӏа ду атахъыпӏ. Са йшазызбауала, анхарталагьи, ачӏвагӏалагьи, сакъвызтӏрагӏайа, зымгӏвалагьи, бзазаралагьи йгӏасцхърагӏауазшва йызбитӏ акультура сызлу. Бзи збауата, сакъвызтӏрагӏайа, саланхитӏ, сабаза уагӏахъа щтӏысхитӏ, хӏцӏасква щтӏысхитӏ. Са йшазызбауа акӏвпӏ, то есть анылагьи рылагьи йгӏасыхъвица. Уазыразпӏ. Сазыраздзата, аха. Луиза, бара анхарти асабигӏадзари шпабзацырцауа? Ауи атеатр гӏахъвмаррагьи ауи щарда пщылапӏ, заман щардагьи быквнахуазапӏ. Гврам йшихӏваз апшта, йгӏауцхърыгӏитӏ, йгӏауахвырквын ашкол апынгьи асадик апынгьи ргылтӏ, джьащахъваква щардата йдыргылитӏ, ауатгьи бзита асабиква йрыдынхалитӏ, ауаъа йгӏарыхъвахитӏ, хӏаргьи хӏрыдынхалитӏ йшхӏхьакӏьуала. Асадикквагьи йапшым аргылчвква йрыларцӏун асабиква йанакӏвызлакӏгьи, агӏахӏвра тшытква йдыргылквузгьи йаларцӏун. Ну, даргьи йхвыцын уалаган хӏа йхӏыцта, атеатр йхӏыцта йхӏыцгӏадзынгылын. Йрымаджьащахъвадзата йалалитӏ йырчпалакӏгьи, заджвгьи мо гьихӏвум, йыргвапхадзитӏ, йрымамайрахитӏ, йырдыритӏта. Ауыла ашколлагьи хагьи хӏгьгӏапсум ауаса. Хӏа хӏанапхьуз уарад анхӏхӏвуз асхъан хӏщтӏых хӏрыман, бзидздза йызбун. С шестого класса уарад зхӏвауа, абар Ачаргьи саргьи щта уарад хӏхӏвауата йанакӏвызлакӏгьи хӏнасгӏасуанта. Хӏуысмайрадзан. Культура йалу чвгьата, апхьарта апны чвгьата йуысмайрадзан. Так что уарад чвгьан йанакӏвызлакӏгьи. Алан, уара узапш классйа? Гӏвбахауа класс сцитӏ са. Гӏвбахауа класс, ауи швыздрыпхьаквауа рыцӏа угвы азыщтӏата, рыцӏа йугвапхауата йаъайа? Алгебра, скорее всего. Пхьадзараква бзи убитӏ ауи акӏвма? Апхьара сахӏатква ракӏвымкӏвагьи кружокквагьи кӏара зджьара уцума, бзи убауа ачӏвыйа? Кукольный театр сцитӏ. Йцӏыхъвахауата ачӏвыйа йшвыргылуа, швыздынхалуа? Ну, абаза бызшвала закӏ хӏыргылитӏ ужвы. Йшпацауа швынхара, йугвапхума ауи акӏьанджьква йшгӏашврыхъвмаруагьи тӏакӏв йауацӏыхта йгӏахӏахӏвстӏ. Ну, йапхъахауата йугвапхузтын уапшы, лхӏватӏ, там угӏахъвмарта, ушгӏахъвмаруа уапшы, лхӏватӏ. Саргьи йауыпӏ схӏван салалтӏ. Йсгвапхатӏ, первое местогьи гӏатагӏгатӏ, агьи. Первое местогьи гӏатагӏгатӏ, щта. Йсгвапхан, ауаса сгӏанхатӏ, салалтӏ. Инесса, бара йшгӏадыруала, папа йапшта ауарадхӏвара бзи ббитӏ. Бзи ббауа запш уарадква йбхӏварныс бшпалага, швахӏвара йгӏахӏахӏвстӏ. Са щардата уарад схӏвитӏ, йсгвапхитӏ ауи, папагьи сйыцта зымгӏва уарадквакӏ хӏхӏвун. Ужвы уарадкӏ хӏырдыритӏ, ауигьи бзидздза йсгвапхитӏ. Къомкӏ щардата уарадгьи йсгвапхитӏ. А папи бари йацышвхӏваквауа запш уарад йгӏахӏахӏвстӏ ауат. Уарадкӏ абазалата йхӏымапӏта, «Пилотка» хӏва йапхьапӏ. Ауигьи уарад хӏхӏвун. Ауи айсра тема йазынархапӏ, ауи акӏвма? Щта. Ужвы йхӏхӏвуш ауарад «Дружная семья, дружная Россия» хӏва йапхьапӏ. Ауи урышв бызшвала швхӏвуштӏ. Урышв бызшвала, щта, ауи Аллахӏ йхӏвузтын. Ауи тгӏачвала зымгӏвалагьи хӏрыхӏазырныс хӏтахъыпӏта, уачӏвыла йхӏвузтын ауи ацӏыхъва хӏтагылитӏ. Аллахӏ йхӏвузтын йжвгӏахпӏ. Аделина, бара йгӏахӏахӏвстӏ, бара уыста йбымаджьащахъву ачӏвыйа, бхъызкъьалуа? Сара апхьарта сангӏайхуа кружок танец сцитӏ. Бгӏахӏвитӏ, ауи акӏвма? Сара ауаъа бзита сгӏахӏвитӏ, бзи йызбитӏ ауи. Быгӏвзачва чкӏвынква щардагӏвыта швацыта швцума ауи ахӏвра тшазыбжьара? Щта. Имран, уара йыгӏвбахауа класс уапхьитӏ, бзидздзагьи удырхьазапӏ. Рыцӏа бзи убауайа ауи апхьарта апны йшвдырчпаквауа? Физкультура бзи убитӏ, ауи акӏвма? Уа успортсменхушзапӏ. Уъацауа рахӏвс кружок йуыму? Футбол сцитӏ. Футбол уцитӏ, машаллахӏ. Швшпахъвмаруа ауаъа? Бзита хӏхъвмаритӏ. Швызбжьауада йара афутбол? Цыбина Федорович. Йхӏвауа бзита гӏашвгвынгӏвума? Хӏахьума йара афутбол ухъвмарырныс? Аделина, бари йгӏахӏахӏвстӏ, аунагӏва апны швшпацхъвмарквауа, рыцӏа йшвымаджьащахъву йахъвмаррата? Абар хӏджвылцӏта хӏхъвмаритӏ. Рыцӏа йщаласу ахъвмарраква гӏалшвхитӏ, ауи акӏвма абахь апны? Атуканквагьи квынчӏвчпауа асхъан сыкъвзачӏвауата по 1000 рублей кӏара ншвхвгӏауа. Мами папи ръачӏвагӏа рыцӏа йбгвапхауайа? Мама ауатыкв апны, атеатр апны дшгӏахъвмаруа, папа уарад йхӏвауа рыцӏа йбгвапхауайа? Агӏвыджьгьи сгвапхитӏ. Агӏвыджьгьи ръачӏвагӏаква бгвапхитӏ, ауи акӏвма? Швара ахвыцква швдухарквын, апхьарта швгӏалгарыквын швызпхьуш кӏара гӏалшвххьата йаъума ауи ахӏбачва рыцӏа йшвзынархаз абар азцӏгӏара? Йшвъачӏвагӏахуш агьи швазхъвыцхьама? Что? Йачӏвыйа, Алан, йутахъу рыцӏа? Программиста сцуштӏ са. Программиста, ауи уыжвгӏанчӏви заман йаквыргӏапсуа ачӏвагӏата йгӏалухтӏ, ауи акӏвма? Са зара 2 сквша, 3 сквшагьи программиста сапхьитӏ. Школа программирования дапхьитӏ, хӏа. Йугвапхитӏ, ауи акӏвма? А так музыкагьи бзи йбитӏ. Аппаратура дадзхъачӏван, ашкол йырчпаквауа аргылчӏвквагьи всегда озвучивать йчпауа дадзхъачӏван музыка. Хъата щардала тшауацӏухитӏ, ауи акӏвма? Абзазара апны чӏыдакӏгьи гьаъам, зымгӏва гьауыхъвахуашым. Ауи са зычпалакӏгьи. Хӏщала закӏ сыздырам, акӏвзапӏ дшымгӏвайсуа. Саргьи акӏвын сшаъаз, институт сгӏалгатӏ, егьи снагӏайх асхъан ачӏвагӏа щарда, ачӏвагӏа щарда санйатӏ, стройкагьи сцатӏ, сакъвыздыргӏан, атуканква сынхатӏ, представитель торговата сынхатӏ, сгӏанымхаз гьаъам. Узлу йара хъара гьазнарцушым. Рыцӏа бзи йубуз акультура уазгӏайхтӏ. Сазгӏайхтӏ, сазгӏайхын, абар машаллахӏ, йгьи сгьайгӏваджьуам. Йшхабзу ацӏайква рыцӏа йырхъарпу ан лакӏвпӏ, шва швунагӏва апны ауи ахъвдаквцӏара шпашвшауа? Йхӏшата апшта йгьхӏчпум, зымгӏвагьи йащцан, дасу айсраква гӏальаматта йгӏацхърагӏитӏ, ачкӏвынчваквагьи чкӏвынчва уысквала, хъацӏа уыста йтшкӏару хӏыцырчпитӏ. Гурам айхӏара нхарта даъапӏ. Квартирантк почти ухӏвауа. Анхарта даъапӏ, абар Алангьи бзита дгӏахӏыцӏагылтӏ, уже ддухан. Хъацӏа уыста йтшкӏару зымгӏва хӏыцичпитӏ. Аратгьи ауи тшицырчпарныс зджьакӏы йцхърагӏа тшырчпауа, зджьакӏы йцырчпаквитӏ. Швапхъата йырбауа. Ахӏвссаквагьи духан, йхӏацӏа хвыц-хвыцыз швабыжта сгӏапсун. Ужвы гӏальаматта зымгӏвагьи гӏасыцӏагылын йгӏасцхърагӏитӏ бзита. Аунагӏва хӏангьи дтшкӏарапӏта, хӏангьи дгӏахӏцхърагӏитӏ бзидздзата. Швабыжта дгӏахӏцхърагӏитӏ ауыгьи. Вот аригьи йынхартала постоянно нхарта даъазлитӏ, концертква даъапӏ агьи, хӏаргьи театрла гангьи фестивальква хӏцитӏ, Майкоп хӏцатӏ, Москва йцитӏ, Абхазия хӏаъан, ауыпхьадзагьи асабиква хӏан лакӏвпӏ йхӏзызкӏуа, Аллахӏ дылзыразхатӏ, хӏан швабыжта дгӏахӏцхърагӏитӏ. Айхӏара йгӏауахвырквын хӏан нхартала йгӏагитӏ. Ауи анду аунагӏва дангӏвну, ауи рыцӏагьи пхаракӏ гӏвнапӏ аунагӏва, гьама? Швшпалыцӏхъвмаруа шванду, йгӏахӏазхӏвашта. Ашкол ахьыла хӏангӏайхра абазала ажва перевести хӏчпарыквын йхӏымдыруазтын, хӏанду лхьыла хӏцитӏта хӏлазцӏгӏитӏ, ауи лхӏвитӏта хӏгӏайхитӏ. Ауи дхӏлыцхъвмарнысгьи бзи гӏбитӏ, кӏара уысаквагьи гӏахӏалхӏвызтын ауыгьи хӏчпитӏ. Йгьи швылцхърагӏитӏ, гьама? Мама йгӏауахваквын дкъабардыйапӏ. Ауаса абаза цкьала дчважвитӏ. Хӏа, са схъала йгӏасахвитӏта урышв бызшва гӏалахӏыршвауа хӏчважвауа хӏащцан, вот иногда слыздзыргӏвитӏта абаза цкьала дчважвитӏ, йгӏалалмыршвауа, урышв гьгӏалалмыршвауа абаза цкьала дчважвитӏ. Ауаса тшызлызгьи. Щарда щта дбзазатӏ, больше 50 лет Албыргӏан датацапӏта цкьадзата дчважвитӏ, даже дзымдыруа азджьакӏ уи дкъабардыйта йгьырхӏвум. Ауаса швабыжта хӏбызшва цкьата йылдыритӏта. Луиза, йара йгӏауахвырквын, тгӏачвакӏ йауазтынгьи асабиква зынгьи рхӏальква йацапшыта йгьцалум. Ауат дасугьи йара йхӏаль, йшан йымапӏ. Ауи тшшпарыквбыргӏапсуа? Рыцӏа акъвышраквагьи бдырзапӏ, ауат йбтахъу закӏ анбрычпуш, бшрыдгылуаш йшрабхӏвуаш. Ну, дасузлагьи хӏаль йымапӏ, йшхвыцу уалагата йангӏадзынгылуа рхӏаль атаритагылитӏ рхӏвитӏ. Йшгӏауриуа уалагата рхӏаль удыритӏ. Аджв рахӏа дтынчпӏ, аджв рахӏа рыцӏа тщалазта дчпапӏ, абар ари апш тынчта дгьзычӏвум. Йара ауасагьи дхъвмаруаштӏ, дкӏачкӏуаштӏ, асадикгьи йара ауаса щалазта дрылапӏ. Алан рыцӏа дспокойно, йанакӏвызлакӏгьи дспокойно, данхъвыцызгьи рыцӏа арса серьезнота дназырчпан. Инесса йанакӏвызлакӏгьи асадик уалагата швабыжта дщаласын. Ари ахвыцква дрылхта лгвып ракӏвын дызлаз. Ну, рыцӏа айхӏбачваква рпны дхӏырга рхӏвун, ауаса ауысаквагьи лас-лас йылхӏвауа, лас-лас йылгвнылкӏылуа уарадква лхӏвауа, дгӏахӏвуа, везде зымгӏва рпны днадзун, ауаса дшустранта. Ужвы ддухан, такӏв рыцӏа дспокойнахатӏ, но всё равно зымгӏва гӏараквухырквын ауатквала, акультурала рыцӏа дазычпапӏ. Аратгьи бзи рбитӏ ауатква, но Имран аспорт рыцӏа йгӏалихитӏ. Футболгьи апхъагыла местагьи рыман. Даргвышхван, рахӏагьи йымаджьащахъвата дцитӏ, йбжьымрышвтуата, дидзибауата дцитӏ. Аделинагьи хӏитӏрума, дврачхушта лхӏвитӏ, духандзыкӏ закӏ дамайгӏваджьхузтын. Хӏайгвыргъьитӏ, зымгӏва йгӏалырхлакӏгьи хӏайгвыргъьуштӏ. Йшбергьльу апшта, акъральыгӏва злабайу, ажвлара злабайу ауагӏа ракӏвпӏта, ауи акӏвзапӏ сынчӏва йаргьи хӏкъраль президент ари асквш атгӏачваква йрысквшта йызщаквйыргылаз, хӏреспублика апынгьи щарда мцӏуата ауи гвыргъьахъвла атгӏачва рысквш гӏахъыртӏытӏ, шваргьи ауи гвыргъьахъв швдрайгватӏ. Ауаъа йыжвбаз, лахӏварата йгӏашвыланыцӏаз ауи тӏакӏв гврам йгӏахӏахӏвста. Албыргӏан хӏглава Мурат Алиевич хӏва ауи и араса-араса угӏащтиуаштӏ удокументаква йхӏван. Сабаъаз? Кисловодск акӏвма зджьара саъата звонить сзгӏайчпитӏ, срочната йхӏватӏ, уданныйква хӏтахъыпӏ йхӏван. Ацӏайква рданныйквагьи сакъвызцӏыргӏагвыща ацӏайква ауаса йсзыгвынгылума хъацӏа йа хъацӏа. Сгвжважвата ачӏвыйа йгӏаншаз араса президент абари апш амш апны йгӏахъитӏуашта асквш, атгӏачва сквшы. Ауаъа угӏащтиуашын рхӏватӏ, утгӏачва уыцтагьи рхӏван. Ауаса сакъвызцӏыргӏа йызлызгӏас ажвахӏв йылбытӏ, закӏ алыгӏвкван йхӏщтин. Ауаса хӏдрайгватӏ, сакъвызцӏыргӏа щардагӏвгьи йнайгватӏ, машаллахӏтагьи йнайгватӏ, сакъвызцӏыргӏа. Дгӏахӏайхӏвхӏвтӏ, дгӏахӏпыралтӏ, хӏаргьи хӏйпыралтӏ. Асквш хайырта, гвыргъьахъвыта Россия президентгьи гӏахъитӏытӏ, абар хӏа хӏпрезидентгьи гӏахъитӏыхын, алхӏамдулиллахӏ, хӏапшыпӏ асквш шауа. Абар, машаллахӏ, хӏбзазара хъгӏата ймгӏвайситӏ, зымгӏва хӏызгӏвадапӏ. Анси сквшагьи гӏахвта, ачӏвыйа, уантгӏачва ду, анси сквшагьи квынта йбипӏ, ауапӏ йшаъу. Ужвы абар официально йгӏахъыртӏын ауаса. Хӏазцапӏ, хӏапшыпӏ, йшпакӏву йшцауа, ари асквш хӏапта йзачӏву, йгӏалагагӏвацан, йгӏахъыртӏагӏвацан, йъакӏвызлакӏгьи хӏаъапӏ, аныла хӏаъапӏ, анахьаныла хӏаъапӏ, анахьаныла дына хӏчпумса. Йхӏгвападзапӏ, йсдунейхир. Йара абар ари атгӏачва йрысквшта йъащаквгылу швара гвыгъарата йшвымайа, ари асквш дахӏврата швзынйарныс, мурадта швпахь йшвыргылу ачӏвыйа? Са йсхӏвуш акӏвпӏ. Тгӏачва ду зджьакӏгьи дчваквитӏ. Закӏылагьи уачвчварагьи атахъым тгӏачва ду. Ймагӏнызлакӏгьи, дзачӏвызлакӏгьи йара йнасып йымахпӏ. Ауи закӏылагьи уачвчвата щта заджвыкӏ, гӏвыджькӏ йуымата уандухарагьи, унажврагьи сакъвызцӏыргӏа йгӏауыцӏагылхуаш, уызгӏазахуаш йахьагьи ауатква урызхъвыцра атахъыпӏ. Тгӏачва ду уыму асхъан сакъвызцӏыргӏа уацӏаххрыквын йузымчпуш гьаъам. Ауи акӏвпӏ зымгӏвадзугьи сара йхӏвахӏвныс стахъыпӏ сакъвызцӏыргӏа. Абари апш сквш хайырта, сквш баракьатта зымгӏвадзугьи Аллахӏ йхӏзичпатӏ. Сабита йхӏыму йшабгу зымгӏвадзугьи Аллахӏ згӏвадара ду рымата, даб-намыс рдыруата, хӏпайцӏбара рдыруата, сакъвызцӏыргӏа ачӏвагӏа бзиква йроуата, агымхараква рмачӏта, спорт бзита тшартуата, культура тшартуата, сакъвызцӏыргӏа апхьара тшартуата зымгӏвадзугьи хӏрайхӏвахӏвитӏ. Абараса абар тгӏачва ду зырхӏвауа, сакъвызцӏыргӏа зынасып йгӏанакӏуа, Аллахӏ йхӏвузтын йгӏанакӏуашта. Хӏнашвайхӏвахӏвитӏ, швашвымшван, тгӏачва ду, чвгьата йбзипӏ, чвгьата йгвапарапӏ, дунейхиру. Аллахӏ дузыразхатӏ, Гурам. Луиза, бара банчкӏвыныз, унагӏва баннамшылсыз, была йгӏацӏабжьузма ари апш тгӏачва ду бмазларныс? Момо. Учкӏвыну ауи угьазхъвыцуам. Уынасып шцуш уазхъвыцитӏ. Ажва гьалам, ну, хвгӏвы хӏымазлуштӏ, ауаса стгӏачва духуштӏ. Ахӏба дансымазгьи сгьазымхъвыцуазтӏ ужвыгьи. Ну, Аллахӏ йбзирала, Аллахӏ згӏвадара гӏариттӏ. Йуымазлакӏгьи гьмачӏым, ду гьаъам, тгӏачва ду хӏва йанырхӏвауагьи апхъарагӏагьи щардагӏвыта йрыман атгӏачваква ду-дута, жвыгӏв змазгьи, жвыхв змазгьи йаъан. Ужвы хвгӏвы щардазшва йырбитӏ. Заджвыкӏ дгӏвнамызтын, йа нана-дадара заджв даъазтын, уже аунагӏва дауышвахитӏ. Заджв дшагхауа удыритӏ. Аджв-аджв йзыпшгӏитӏ. Дара щцан дынбагӏапкӏхуаш, дынбагӏайхуаш рхӏвауа, азаджв джьара даъазтынгьи ауаса аджв-аджв йзыпшуа йчӏвапӏ. Йанхъвыцу тӏакӏв йгӏапсаразтынгьи ужвы тӏакӏв йтшытхатӏ, йгӏацӏастӏ, йгьицхърагӏухатӏ гьама. Ахвыцгьи рыцӏа йхьпшуада? Ахвыц зымгӏвагьи йхьпшитӏ. Хӏаъамызтын зымгӏвагьи йхьпшитӏ. Ну, Аделина тӏакӏв рыцӏа щардала дйыцхъвмарныс бзи лбитӏ, рыцӏа йаквшвитӏ хӏальлагьи. Йара атеатр анхара йгӏахъвмаруата, аджвыр гӏвбыцӏбырцауата йдбырбауата йаъума ауаса? Атеатр ари ахвыц йакӏвымкӏва зымгӏвагьи Гврам дъанхуз йыцгӏахъвмаруан. Ахӏвссаква Новый годла ргылчв шӏыцкӏ ара дыргылуазтын йрыцызлун. Имрангьи зны ддырцатӏ, ауыгьи далан, Алангьи дхвыцта далан, дйыцйырцалун, далан. Зымгӏвагьи апшхьатӏ. Хӏа хӏпны нхарта Инессагьи далан ауаса, ну, йапшхьатӏ хӏва йалан. Йрыма йащцара атахъыпӏ дасузлагьи акультура, асабиква акультура шгӏащтӏырхуаш ацӏыхъва утагылра атахъыпӏ. Ауи хӏа йхӏчӏвыпӏ хӏва гьакӏвым. Ахьа ари асабиквагьи сащцан, ашкол утренникгьи сцарыквын, счвква йгьырхъазым, ахьа ари асабиквагьи сырпшитӏ. Ауат ауысаква йшгӏарыпхьауа, аргылчвква йшгӏахъвмаруа йрылапӏ. Аллахӏ йбзирала хӏсабиква швабыж джьащахъва щарда рылапӏ, йгьырзычпитӏ. Йшгӏащтӏухуаш, ауат шгӏадзынуыргылуаш ацӏыхъва утагылра атахъыпӏ. Ужвы ахӏбачва йгӏауахвырквын щардагӏвы акультура хвы гьазырбум. Асаби культурала сцуштӏ, актёрское мастерство йстахъу рхӏварыквын анчва-абачва йанырмауагьи щардапӏ. Асаби йылата, йылшауа, йзычпушта йаъазтынгьи анчва-абачви медицинакӏ рыцӏа йгӏалырхитӏ, юридическакӏ рыцӏа йгӏалырхитӏ. Ну, асаби йгвапхауата дцарыквын щардагӏвы хӏымапӏ. Йыртлакӏьуашта, йырзычпушта, йрылата актёрскэ. Баргьи пӏачӏвагӏа йакӏвхта пӏацауа асабиква брылапшуазапӏ гьама, йаквыргӏапсы. Сащцан, срылапшитӏ. Луиза, хвгӏвы сабичва гӏадзынбыргылитӏ, ауат рхӏаль ршанла йшапшым апшта ртахъыраквагьи гьапшымзапӏ. Аунагӏва банаъу амацӏауырта быгӏвнагылата закӏ анырзыбмацӏауа, ауат йыртахъу зымгӏва шпаквбыршвауа? Мацӏаурала швабыжта йалыхитӏ. Ужвы чкӏвынргӏа зымгӏвагьи йалыхырныс бзи рбитӏ. Са йызбжьатӏ, например, хӏанчауа асхъан джьымщ аламкӏва. Джьымщыкӏ сфумта, аджьгьи бараса джьымщ рымфуа. Йалыхитӏ, йалыхитӏ. Ну, ахӏбачва йгӏадзахвыцыз йгьрымфуз, ужвы рыцӏа йырфауа йалагатӏ. Йанхъвыцуа рахӏа швабыжта йалыхитӏ. Мачӏ-мачӏымца йдухапхьадза йащцахума. Рыцӏа йырфитӏ. Но лыхра рылапӏ. Ауи адыгьа рызкъква рзыбмацӏаулума, бзи рбума? Адыгьа рызкъква швабыжта бзи рбитӏ. Дзырдза бзи рбитӏ, чашв бзи рбитӏ. Ажьы йжьыжвхьата ахырчӏв дзырдза йгӏалырщтуа ауаса бзи рбитӏ. Ахӏанду, мама ауатква щарда лчпитӏ, дзырдзагьи хъгӏадзата лчпитӏта, постоянно йхӏзылчпауа ахъазла акӏвма, ну, хӏунагӏва йанакӏвызлакӏгьи гӏвнапӏ, ауи ахъазла швабыжта бзи рбитӏ зымгӏвагьи. Инесса, йгӏахӏахӏвстӏ, мама рыцӏа хъгӏата йылмацӏауа ачӏвыйа йара? Рыцӏа йбгвапхауа ачӏвыйа мама йылмацӏауквауа? Мама хъгӏата зымгӏва лмацӏауитӏ. Зымгӏва бзита йылмацӏауитӏ, да? А бара рыцӏа йбгвапхауа ачӏвыйа йылмацӏауквауа? Зымгӏва сгвапхитӏ са. Йсымгвапхауата закӏгьи гьаъам. Мама йылмацӏауыз зымгӏва хъгӏапӏ, гьама? Хвыцчкӏвын, ачӏвыйа йфарныс бзи йбауата йзыбмацӏауа ауи? Хвыц дфу, машаллахӏ, дгьалыхвуам, йфуш йымазтын зымгӏвагьи йфуштӏ. Бзита дчитӏ ауи. Хырчӏвы бзи йбитӏ. Хырчӏвы щта, хырчӏвы дазычвгьапӏ. Йанакӏвызлакӏгьи йфуштӏ, йанакӏвызлакӏгьи йымугьи ймамаула. Швара ахӏвссачкӏвынква мама швылцӏта швмацӏаулума? Швапшлума дшмацӏауа? Щта. Аделина, бара рыцӏа йылцбчпарныс бзи ббауайа? Салатква. Ауат йанылчпауа бмаджьащахъву? Йырххуаштӏ щта, йацхърагӏуштӏ. Алана, уара уаба уицта аунагӏва апны уыста рыцӏа йацышвчпалауайа? Сыздыруам. Машина закӏ азыхӏхуштӏ, там рачпара атахъызтын мшӏылагьи йгӏахӏтитӏ. Уара ачӏвыйа аунагӏва апны уыста хъвдаквцӏарата йуыму? Абар ари йучпалара атахъыпӏ хӏва хъвдаквцӏаракӏ гӏауквырцӏама, момкӏва йугвапхауа акӏвма йучпауа? Сгвапхауа счпитӏ. Сгвапхауа. Луиза, бара ацӏайква рыуа аджвырагӏв театр апны дынхушта билапшума? Йбтахъызма атеатр апны йынхарныс? Дара йыртахъыта йаъазтын, йырзычпушта йаъазтын, хӏайгвыргъьушын. Мчыла йаухӏвитӏ хӏва асаби йара йтахъу дадымгылуата гӏаны гьамам. Са йасхӏвитӏта, театральна уапхьа, театр уца схӏвитӏ хӏва, ауи закӏгьи гьымгӏаным, йара асаби йылшауата, йара йтахъыта. Ну, йахьчӏвала арат тӏакӏв рцӏа гьгӏацӏымгылырквын гьсыздырам йырхӏвуш, но ужвы инысса рцӏа ахӏвралагьи уарадхӏваралагьи рцӏа лымаджьащахъвапӏта, может, ауи лахьыларцӏа сгвыгъитӏ, рцӏа закӏала йылтахъхарныс ауаштӏ. Ну, сгьцушым лхӏварыгьи ауи дадургылуашта йгьаъам лара лара дадымгылуата. Аллахӏ дшвзыразхатӏ уахьчӏва швъахӏызгӏайыз, хӏайчважвара ауыла йалхӏыргапӏ, ахвыцквагьи дасузлагьи швгвы йгӏаташвауа, бзи йыжвбауа ауыс, бзи йыжвбуша ачӏвагӏа, ауи майрата йшвзаквшвауата, йшвзахвтахъвыцӏуата уыста йгӏаджвыквшвцӏалагьи, абар уахьчӏва тгӏачва пшдзата швабаркӏыта швшаъу апш хӏапхъахьылагьи йанакӏвызлакӏгьи швабаркӏыта швацацхърагӏауа, хӏуагӏахъа шврыпшдзауа шваъазтӏ, адахӏвраква швымазтӏ, ари асквш атгӏачва йрысквшта йщаквгылу ауралагьи йшвызхӏарагӏатӏ, аршӏыйарала йнахӏырхарыгьи адахӏвраква швымазтӏ, асабиквагьи аршӏыйара йалалыргьи, датша ъачӏвагӏакӏ гӏалырхыргьи йанакӏвызлакӏгьи йрызхӏарагӏатӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ уахьчӏва заман шваута зымгӏвагьи тшазшвкӏыта араса пшдзата швъахӏызгӏайыз. Апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия йхӏысасын Албыргӏан кыт йауу Шарматргӏа ртгӏачва. Бзила.